Io picchì cioè, poi quando c'è, lei mi fotografa tutto il giorno, poi, cioè, anche poi quando non c'è nessuno allo stadio, lei accumincia a fare i fotografie, mi porta a frittatina câ cipudda, ca mi piaci cu scalogno, picchì mi piaci troppu. Poi, ci ho dedicato una canzone. Sì, o vidi? Ciao, ma. Ciao. O vidi chi sapurita la faccia. Comu ta passi, ma? Tuttu a postu? Ma l'hai portato il panino con la frittatina di cipolle? Sì, sì, sì. Chiddu chi mi piaci a mia, però, eh? Tuttu ti ho portato. Chiddu chi a cipudda cruda. Picchì io mangio cipolla e poi è tutto. Pure il citato crudo, come ti piace a te, quello di Asila. Se è cruda non è tutto, però, picchì no parco mi fa schifo, dice. Il pollo crudo pure ti ho portato. Sì, lo so, mamma, però io così a cantare ora, ora va a fare un concerto. Sono emozionata.